Kirowua taata tosokoni idolta ajo metii. Torrono taa esiai entawuo. Entawuo kajo nanu ore aitoki aiko, nanu taa etaa taa ore emodo megira ayau iropiyiani kaitoki aifanya ormaima. Mungu akubariki. Asante. Naitulia naboru pii naboru. Nintaki entawuo ai kirowua ena biashara taata. Itobirunye taa ntau iropiyiani pee medoli maa. Entalala esiai. Omalaka. Kumbe Shomo entawuo amu kigira aing'oru impisai. Entawuo homo. Homo maing'oru impisai maing'uraki inkera ang'. Neuni doi ninye ijio amu ya metii oltung'ani lijo yeyio osoitie lijo yeyio maitumiya ena Mungu akubariki na kuongeza. Kinyal dee Enkai oltung'ani emorua kake ena morua enkop inyi. Mbung'aki duo peelotu matorrotu iropiyiani. Maipoto pemeli sidai. Entawuo. Entawuo. Njei. Mepoito ninche olalashe lai. Niko na wakora hapa wanajifanya wanajifanya Nitamu.